Omong'ina bw'omogabana nateba ng'a ababoraka kobare iga iga ibe nokangana bacha ontoma amaiga aye. Because of that. Etaya yabakwanirie, Mbuya more? Mbuya more bori? Na kwamboka oye oteba toikie amaiga aye iga iga buna chiambassador chiaye. Kwamboka obakwanie abang'ina mbuya more? Mbuya more? Ritang'ani kwansa narore omong'ina obegete eyanga y'etaya iga aria. Ase engencho inde ambassador y'etaya, ngokonya etaya korandia amang'ana aye isiko. Ndagete emomente eyanke ende achie gosiberia eria. Ogende akore. Elifu eyemo agore eyanga, oria barenge oma make sure ogorire eyanga, na echi agore esabuni. Igo twabakirishire gocha ase ntoramobakirisha. Ritang'ani kabisa bang'ina, inche nkobatebia ng'a motige koba inwe mweka buna ababaraka. Moigwe toigwanaine? Motige koba inwe mweka, engencho ase chiactivity chirabakonye buna abang'ina. Mbuya mono okwamanya emechando yane osenigwe, Nyasae tagotiga. Mbuya mono, mbuya mono. Simba igoro. Nyariki korwa Ibeno, Simbarati asanti, osesenigwe, naende otokonye ankio, tototiga naye tobwate bweka, naye bweka etaya. Karibu tena. Tena. Ase amarieta igo nkorokwa Sipora ase esonga eye, kwane enyama bwesirie. Nigo inde omong'ina omonene, arike ekero ang'ake ntagontebia ing'iche, nachire. Rero iga, igo ngwakera mei ng'a mbuya mono omong'ina ominto onya gotoinyora na omogabana oito Simba Arati etaya yaito. Buna gwatoinyoire iga, naende mbuya mono. Naende egento ngoteba, genderera gotoinyora, ababoraka na nache aba abatakanwa, mbachaire sana, naende emechie moteme ko- korigereria na korigia, na korora, mbare ororo batari koegwa nonye na ebesa eye obogotu abateneneri baria bakoria, naende mbare ororo bachandire nonye bakoria chibesa echi, bachandire batarendire na abanto babo. Igo bakounererigwa nonye na endemero yabo. Naro ngoteba ng'a mbuya mono May, mbuya mono Simba Arati, ase ogotoinyora iga twarageire rituko ria rero bono nkoragera tore, mbuya mono. Omogambi oito mbuya mono, Nyasae agosesenie naende ogenderere koba obotambe. Ogenderere gotoinyora intwe buna ababoraka mbuya mono ase emeremo gwakorire. Naende ababuraka obainyore. Naende kabere. Abana mbuya mono, osesenigwe anki kande. Inche nkorokwa Jeremia Mairura Mose, Onyanturako, ngotebi ng'a omogabana mbuya mono ase ebi atokoreire, erio Nyasae amobeke oo, naende anya gotokonya botambe. Douglas Araka, korwa Ibeno Ward, Kabos Sub-location, etogotebia omogabana ng'a omogabana oito mbuya mono naende ogenderere na obogambi bwao mbuya bore, na ase otigaretie amateng'o, tema tema, onyatabokie, naye torigereretie, naye ekiongosi giaito, naye etaya yaito. Mbuya mono sana, osesenigwe Nyasae agosesenie. Ase amarieta nkarenge koruka nyakundi, koruka sub-loca- koruga sub-location. Toiranere ng'a mbuya mono ase eng'encho ya Augustine, babwateranire na omogabana, batokonyire naende tiga agende gotokonya botambe ntobwate abana ase esukuru, bagenderere gotoa nonye na ebasari, tokonyere abana. Twasabire ebinto ebinge bagenderere gotokonya twasomire amang'ana amange chititle deed buna toranyore ebinto ebinge, igo mbuya mono naende mbuya mono. Ritang'ani okoisaka gotuka korwa Ibeno location, naende nigo twarenge Ibeno location ase emeroberi ya omoheshimiwa Simba Arati. Nkomoiraneria egavana nigo nkomoiraneria ng'a mbuya mono naende omoroberi agenderere, naende tiga twamoeire okoboko agenderere bosiko koraa abanto baye. Natebire, Osesenigwe ase ebi gwatokoreire, mbuya mono, asanti.